Omukoro gw'okukyebera omutindo gw'emotoka gwaba ahari Bam Petrol Station aha mayiro ibiri ahu abavugi boona 37 bayetaba omu kukyebera okw'omutindo gw'emotoka zaabo kandi gwagyenda gye. Abahagizi b'omuzaano ogu bwanyima y'okureeba omutindo gw'emotoka z'amaani ez'abavugi abarimu Yasin Nasser, Jas Mangati, Ronald Ssebuguzi, Duncan Mubiru Kikankane, Fred Busurwa, Nasser Mutebi, Hassan Alwi hamwe na na Champion w'omwaka ogwahweire Byron Rugomoka bayoreka okushemererwa kw'amaani kandi nabwo omu bavugi abamwe bayoreka oku beteekateekiire empaka ezi. Empaka ezi n'ez'ebiro bibiri kandi ziine oburaingwa bwa kilomita bibiri ibiri n'okuhayana kwa siteegi mushanju ahu ishatu ezirimu okuvuga okwetoorora omu kishaayi nikwija kubaho nyenkyakare reero aha Sande siteegi ya kana ezirimu X-Effect eya Rutakirwa, Baamu, Bishop Jungu hamwe na Isingiro nizo ziraavugwe. Tukozire gye preparations, bamakanika nobareeba bariho so turi very ready for event egi. Tukubigiza abawagizi tubaagala nnyo era tebabeera mu makubo kuba enguudo z'e Mbarara ziba nnungi ziba za sipiidi. Amakona specialist n'abamwe nibaija kureeba kumanya abandeebera Rukungiri n'abamwe abagana nibamanya ngu nimanya kuvuga gye koona. Abantu aba Mbarara twine okushemererwa kuhango kandi twine amatsiko maingi ngu omuzaano ogu niguza kurugamu gye.